Blema Mawue, woe ye yɔ dɔ na. Nye nyɔnuwo koe trona mewɔ vɔ kpɔ. Oh, mewɔ vɔ. Meɖe ku tsu zipa na. O, dziwò me adze ƒlɔe la. Woa dɔ nukpa ma kpa a. Awu, dzime menyo na wò ɖe. Awɔ fo, ɖe mewɔe dzram ɖoa. Eyi ne xeɣla ɖe, ne ɖi gblɔ nye na xoxoxo, ne nye azu gbaɖegbe nye. Kpɔ Saron Herbal Center. Ah, le Ebenezer Temple. Eyi, sokɔ ɖe gbɔ gama fi ƒe nya gblɔm mele no woe. Woɖu to ne ŋutigbalẽ me dɔléle ɖe sia ɖe. Edra nye kpetoɖo o, eƒlɔe o, zɔli o, beriberi o. Ame ɖewo li fia nugbiã zɔvi ɖe fia ko vɔ. Woƒe ataxawo bebe dɔléle. Dɔmi vevi aɖe le Serum Herbal Center towo si yi ke ne gbenya sisi ɖe teƒe yi ke enuawo dzɔdzɔm le. Ɖewomahi tɔwoe kate lé o. Tɔwò koe nye be eɖe li naƒle ya loko ne sisi ge ɖe ŋɔtsi ŋu ko agbɔ ɖe ta ƒume ƒu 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 ko evɔ. Ame koe kɔ ge falaa. E, mese hapo dana ŋutilã kple gbɔgbɔmedɔwo abe white alo manye. Nenema ke ne kokoto ɖe ŋgododeƒe na wò. Nyɔnuwo nenye be ne be yeaɖo asi anyi ko ne veve sẽ hã, wodana dɔmɔwo katã. Ne gblɔ gbɔgbɔmedɔwoe megblɔ nya ɖeke o. Ami tɔxɛ ɖe le wo ŋuti woɖe ŋkɔ na be azeglo. Gbɔgbɔwo medzina be yewoase ŋkɔ kaka yewoava yi ɖe fu ɖe ƒe nu ŋutɔ gɔ̃ hã. Seselãmee mevana na wò abe nyɔnu ene alo wò ŋutsu megati wò dɔdeasiwo wɔm o alo ʋue mele lãme na wò o. Edɔ ka koŋ lémee le fokpuifokpui xo tame na wò yi ke wɔe be wò ɖawo metsitsim oa? Etawoe kpakpa ma? Efo ye wɔ be ale wò dodo mezrɔ̃ tsɛ ɖo ko ne va trɔ zi ɖeka dzi ɖo ɖa kpɔe. Enyamee kɔna. Ɛ̃, woƒe atsikɔ atsikadodoewo nye. Ɛ, va ko gaŋɔ gɔme fifila ne gbenya ɖo sɔkɔ ɖe gbɔ game kɔ. Tɔwò koe nye be nàyɔ dɔmegã yi ke nye Prophet Foli le Ebenezer Temple me ale be wò hã nàkpɔ dɔyɔyɔ. 0595 48 4062. Agate ŋu ayɔ 0599 76 7281. Ke ne tso Togo me ayɔ le 93 16 57 79. Gake nàɖo ŋku dzi be consultation ebla ɖewo kple fi ɖewo gbe ko wɔni. Serum Herbal Center. Dɔlélewo de afɔ du me. Ebenezer. Woyra wò le afi ke wòlea. Nublanuikpɔkpɔ kɔ amenuveve ke le Kristo ƒe ʋua me neɖu dzi ne ame sia ame. Magblɔ be le Mawu ƒe amenuveve me míawo katã mígado go le eƒe yeye me. Eye magblɔ be Mawu neʋu ega be agbo nɔ le ƒea me. E axome nefa nɔ, ɖagbe neva nɔ. Edɔ ko le wɔ ne wosɔ 1 cedi ne zu 10 cedi, 10 cedi ne zu 1 million, ne 1 million ne zu 10 million. Ne wosɔ 10 mille a ne zu 100 mille. Ŋke mle gblɔe nyi be eƒea mea Mawu nye ne ʋu ga be agbo nɔ. Ɖagbe ɖagbe neva nɔ. Akɔe ɖagbe asi ɖagbe. Ameɖunukpɔtɔ neva dziwò kpɔ. Afi sia afi ko wòlea, ameɖunukpɔtɔ, amewo ko ɖu nukpɔtɔwo neva dziwò kpɔ. Woasɔ ega le asi me woasɔ va nɔ. Woadziɔ anyigba xomɔ woasɔ va nɔ, ehu safle woasɔ va nɔ, mɔ be safle woasɔ va nɔ. Ɖagbe ɖagbe netu wò le afi sia afi ko wòlea. Mu yra wò. Toe ɖam le aƒea me be, Ebenezer, eve ame blibo kafla. Nu ke ŋdi magblɔe nyi be, neve eme be eƒe keme mi va yi wòdze agbagba wòlé kaka sola ti ati ŋe eye wòle ʋli wòsɔ ta ƒu ati mɔkpɔkpɔ mɔkpɔkpɔ bu do wòbu tame kpe ɖe ŋutɔ mu le o. Wòtrɔ miɔ me wòtrɔ ɖusi me wòmle nya fi ke tutu wòle yi agbe wɔ wòmle se gɔme ɖekpo wòle se rɔba kpete ɖe ɖi sa. Muto nɔ be wò ame ke program nye dzɔna dzi na ye wòle suivre mi ye wòle kpɔ nu ke mle fia wòa. Magblɔ nɔ be ƒea me ke mile dze gɔme so January ya magblɔ be dze agbagba na kplɔm do kaka ne ƒea miakpɔ be ŋka mawu awɔ. Eme kɔa? Dze agbagba na kplɔm do nufiafia nyewo ke mle fiɔ le mɔa dzi otsa dze agbagba ne ose ke nyi tɔwò le eme otsa nɔ zẽ. Kpɔ be ne Mawu nye matu ka o, Mawu nye makpe ɖe ŋutiwò le afi ke wolea. Ela trɔ ega be nyawo, la trɔ aƒe situation wo tsã. Ne woko wokpɔ be wohlẽna one ke gbɔ hlẽna two. Ne wodza hlẽ nu ya gbɔ ɖo la hlẽ un ke gbɔ la hlẽ deux. Ta ne eve me si be mele nyo na wò, eve me si mele zɔ na wò, ŋgba bu mɔkpɔkpɔ o. Eme kɔa? Ne womu hlẽ one oa, ne womu hlẽ un oa, mate hlẽ deux gbeɖe o. Ne ŋɖe le dzɔ ɖe dziwò le hlɔ̃ gake womle arrive o, mte le arrive o, nya be un ye le hlẽ wa. Madidi oa, Mawu la na wò la hlẽ deux. Wòle se egɔmea? Ok. Eƒe ke mi dzea program gbãtɔ ke mi le dza wɔe le nyi protection program. Protection program ke mi le dza mi le dza wɔe 6 janvier, 6 January, 6 January le Tadjebu, 6 janvier le Tadjebu. Eye program ya ke mi le dza wɔa, eh, ele dza akpe ɖe ame geɖe ŋuti sugbɔ. Ewò ke le wɔntɔ axowo me. Ne wò ke mele wɔntɔ axowo me, wò ke le xɔxa axowo me tsã, ɖeke be nu ya ɖo la kpe ɖe ŋuti o, le dza kpe ɖe ŋuti o sugbɔ. Wòle se gɔme. Enyi be. Programme ya ehiã edɔ ɖe kpekpe wòle wɔa, nu ɖe kpekpe wòle wɔa, ehiã be wòɖo la protect ɖoko. Efia be ne ame ɖe le dzi la gblẽ dɔ ko le wɔ la, la gblẽ dɔ ko le wɔ la attack wɔa, ne attack dɔ ko le wɔ va nyo wɔa, wò ŋutɔ ye be la attack gbã ne attack wò kɔ ke ete lé dɔa tsã. Kafi ye la va attack dɔwɔƒe wɔa, wòle se gɔmea? Eya ye wa, nu ɖe kpekpe amea la wɔa, eɖo la wɔe be yeakaka wò ŋutɔ ametia. Wòle se gɔmea? Eye na be protection a ehiã ye nyi gɔmeɖokpe na ame sia ame, nusu, nyɔnu, ɖevi, amegãxo. Meme koklo ŋutɔ tsã ne dzi via, esɔna eƒe aʋala tsɔna ɖeviawo dzi be aʋako malé wo, atɔ maɖu wo ne wòna protect ɖeviawo. Ta ame sia ame hiã protection. Afi sia afi ke wòlea, ame sia ame hiã protection. Wòle se gɔmea? Vɔa kafla zi ade hafi mayi bliboa dzia, medzi be mato nɔ be, Ne wò dzi be yeakpɔ aƒe video nyewo ayi YouTube, a type Prophet Foli le funa. Wo ne wò type a video nyewo la va. Ne wò le, ne wò le kpɔ video a download na ame, na amewo woate kpɔe. Ne wò yi YouTube wò gbe type Prophet Foli kɔa, wò la kpɔ be, e, wò la kpɔ video nyewo zã. Ta ne wò yia, e, enu ya ke dzi wò wɔ alɔvi ɖekea, azie dzi. Wò le se mea? Ele videoa gɔme zi ɖeka wowɔ alɔvi ɖe dzi ɖeka ne woyi wodza kpɔ videoa kɔ nɔ zi edzi tete eme kɔa ele veve ɖe eye na ewa tsa nyi be asɔ nɔ do ŋusẽ me wa eme kɔa vɔa ne woyi tiktoka apo prophet foli wola gba kpɔ ape video nyewo le funu eye ne woyi facebooka wola yi avenɔ tv be akɔnta dzi wola po vid wola po prophet foli wola kpɔ ape video nyewo la va alo wola yi nye ŋutɔ ape kɔnti nya dzi le facebook apo prophet foli video video la va wola kpɔ nuwo le funu eme kɔa eya ye wa. Ok. Evɔ aŋgba ŋlɔ bo nya be amagbe be buka ele ewɔ ame ke gbalẽ dzi la ƒlea ele ole se gɔmea eye wọn ele adza agba va ƒle secret le eme secret le eme kaka 59 secret secret le eme kaka 59 secret ele eme ɛhɛn ŋko la wɔ ŋuti nyawo la trɔ nu sugbɔ le eme ŋutɔ eye wole eme kule kule ne wogba hlẽ na no tsã no gbe kpɔ nutata kpɔ la nya ŋko gblɔm wole ele ɖeke be bukia me eya ye wọn adza agba va xɔe livra French tɔ le keŋgbɔ English tɔ le adza agba va xɔ tɔwa. Ne wo xlẽna nuwo tsã, ŋka ɖe edzi be ne wokpe ɖe ke míwɔe ɖoa, ne míwɔ nutata ɖe wokpɔea, wòle anya. Azãgbetɔa tsã le ŋgba ŋlɔ be o. So dzo ɖa kaka va yi kɔkɔ siɖagbe wua meke dze la xɔ azãgbetɔa tsã dze si azãgbo nu ko la ɖu, nu ko ma ɖu, awu ko la do, kɔla ke la suku, nuwo keke wodzi be yeakpɔea, ye tsã le ye tsã be buka le vo. Eya ye wa. Eye ape amasinyewoa, mègaŋlɔ be o, dɔmiawo ya ne lãme ve nɔ, tsaƒetsaƒe ve nɔ, aya afi sia afi ve nɔ kekeŋ adze agba va ƒle. Eya ye wa. Eye ee yebe gãtɔa ya, yebe suetɔa ya, eye azeglo ba mia eya, eye gbetse wua ye, gbe nye ne tse eya, wosɔ tɔna ɖe ya ƒoƒo, egbe ba ɖi no ƒoƒo le adudome amewo ase. Amewo ko dza agba ƒle gbetse wu ya, e ŋgba wɔ kufiɔ na mi ne zazã o, ne wote ze be su zetɔn esu woho ate pak ate pak gbetse wua daɖe, efia be ezo kpoe la va ɖea dzi, ezo va ɖea dzi xo, ne wokpɔ be eze kakaka va ɖo ga ɖe me vɔ, ye woze ŋkeke tɔn ɖe ŋkeke ene ɖe ko aɖe asi daɖe apak daɖe, esu woho be ava yi wɔ nɔ, ne wole yi afi ɖe ɖagbe nugbe ɖea keŋ gbɔ la gba sɔe agba tɔe aɖe, mu hiã koko. Ne wote wɔ eze tɔ ko eva zo va ɖea dzi vɔ, mu gba hiã ŋutɔ tsã be agba agba sɔe o. Vɔa ne va dzi be wokpɔ be le yi nuɖe gbe enyi hiã godogodo kpoa asɔe atɔe aɖe na yi lo. Eya ye wa. Ne woƒoƒo kpoa dzu la se esia. Eya ye wa. Eye ŋgba ŋlɔ be o, fibroid be atike nya ele, ne wodzi be yeava xɔe, wò ame ke fibrom le ŋuti o, kiss le ŋuti o, wodzi be woada fibrom na ye, woada kiss na wò, woada nua na wò, wò la dze agbagba e amasia le, wò la va ƒle e fibrom be atike ele, wò la va ƒle, 3000 enyi 30 000, wò la va ƒle, ne wò va ƒlea, wò la va zẽ, eye ne wò va zẽa, ne mu lolo na wò sugbɔ oa, kaka wò la zã go ɖeka la vɔ kpoa, fibroid wa wò la dzi o magakpɔe o, eya ye wa. Kaka madza su kɔsiɖa ve ŋutɔ tsã alo kɔsiɖa tɔ kpoa ekpa, eye wa, eye wa. Ok. Enu ya ko le kpɔ le alɔme na ma woyɔnɛ be nyakpe. Yebe ƒuƒua ye ya. Yebe ƒuƒua ye ya. Eye be mumua ye ya. Nyakpekpe. Yebe fra français be ŋkɔ alo scientific name anyi Kigelia africana. Eye ya. Kigelia ya eye ya nyakpe. Maƒo ƒo ku ɖe ŋuti nɔ. Eye mi le dza sɔ dɔ anyi sɔ le 6 Janvier, le 6 janvier ye mi le dza sɔ dɔ ya nyi sɔ nyakpe. Nyakpea gbã hafi mia yi bliboa dzia ma ƒoƒo ku ɖe ŋuti nɔ. Nyakpea ko le kpɔa le abe te ene, me te o. Nyakpea ko le kpɔa le abe te ene. Ok. Nyakpea nuke be wɔnɔ? Gbã natural one, natural a. Nyakpea gbalogbaloa ne wo o ke dzi be ye be nusu ne loloa. Nyakpea gbalogbaloa la va dzi ɖekea, o la fli. Ne woflia, wòle afli kɔ ɖo eze me, wòle aɖe, wòle anɔ nu. Ne wòle ɖe wòle nua, ŋutsua wòle va kpɔ be ele lolo na ye fine. Wòkpɔ leke nyakpea ŋutɔ loloa, ke wò ŋutɔ la kpɔ ne wòdi be ŋutsua wòle lolo si nyakpea nenea ke anɔ nu kaka wòalolo ɖekea nɔ. Vɔa ne wòdi be lolo ɖe ko ne wònui kaka wòkpɔ lolo me ko le dzi ko ke na ɖe asi. Ne wònyi nyɔnu ye wòdi be yeba nɔ ne lolo. Ye be anɔ le keke alo ye dzi be anɔa ne kpɔ lãme na ye viɖea, wò la dze agbagba la dzi nya kpe ya fli do ze. Ne anɔ ɖa anɔ nunu ne wòle nui kɔ ŋutɔ tsã wòle anɔ kpɔ ne anɔ wɔ kpekpe ŋkɔ nyanya ge. Anɔ wɔ la kpe se nya kpe ya ene. Eme kɔa? Eye wa, nya kpe ya dɔ ka be gba wɔnɔ? Nya kpe ya ne wɔ ŋsu ewò nyɔnu ɖe wòle wòle dzi efu be ya dzi via. Wòle dzi nya kpe ya. Wòle dzi prekese. Wòle dzi dzinja. Dzinja ye nyi dote. Eye nyi dote. Dzinja ye nyi dote. Wòle dza tu dotea, wòle afli e, nyakpea kɔ ɖe ze me. La tu dotea kɔ ɖe edzi. Asɔ system a, wote sɔ prekese kɔ ɖe edzi kudo plengota kɔ ɖe edzi aɖe. Ɖe aɖa nua nanɔ nu nam. Wòle se gɔmea? Wò nyɔnu ke dzi be yeadzi via, wòle aɖa nua nanɔ nu nam. Mawu ta wòle akpɔ vi la dzi. Wòle se gɔmea? Nyakpe eye wa. Nyakpea be dɔ ke be wɔna esugbɔ. Nyakpea ne míava gbɔgbɔme be akpa dzia, elabe ye medza sɔ protection be dɔ na amewo nyi sɔ. Nyakpea ne míava gbɔgbɔme be akpa dzia, nyakpea ne nye be wole dza wɔ gbɔgbɔme dɔ ɖe na ame ɖe alo ame ɖe va ame ɖe gbɔ le dza wɔ gbɔgbɔme be dɔ ne woyi gbɔgbɔme be ame ɖe gbɔ le dza wɔ gbɔgbɔme be dɔ ɖe, wokpɔ amea ye wokpɔ be woble wosɔ amea va yi do ku le vedu ɖe ƒe alo wosɔ amea va yi do ku le afi ɖea, Ye ame ya ŋkeke sugbɔ ŋgba kpɔtɔ ne wòaku o wòadzo le anyigba dzi oa? Ne wova di aklo be woa aklo enyi tɔdziʋu sue ɖe woate wɔ sue ɖe be woasɔ tu eku do na amea alo axe mɔ ne eku ke gbana nɛa? Ne eve eme be womeva kpɔ nene be nuwo mete kpɔe kaba oa, ke wola va di nya kpea asɔ wɔ dɔa. Woasɔ xe mɔ ne eku ke gbana. Eme kɔa? Ne ŋusua alo nyɔnua. Enu ke mele gblɔ amewo ko le gbɔgbɔme be dzume akpe ate se egɔme. Amewo ko nya gbɔgbɔme be dɔawo koe la te nya nya ke mele gblɔ. Ok, woawo la sɔ ɖeke be nu ya sɔ xɔ amea ɖe agbe, nyakpea. Ok, nyakpea kea system ɖe le ne mfia wò fifi dzea. Nye nyi be wòwɔe kekekeke mfia wò ne wò vɛ wɔe ye wòɖi ɖo anyigba me. Ye be nyi be anyigba wo ɖo nu anyigba nu se ke le anyigba mea ɖo la fia zi ɖeka. Yi na va mu lo, ŋsia magawɔ dɔ. Nye ŋva be mava ble vi le mɔ ya dzi alo mava fe le mɔ ya dzi ne ŋle fiɔ nɔ ŋnya ŋke le fiɔ ŋke tɔgbewo la fiɔ be sɔe dzo kua eye ŋva le ɖeto le fiɔ ya. Wole se gɔmea? Eye wa nya kpea be dɔ ke be wɔ ne wa nya kpea ke wogba di ne. Wogba di ne kudo ahɔne yibɔ. Wosɔ wɔna system ɖe sɔ xɔna ame ɖe agbe. Wosɔ wɔna system ɖe sɔ wɔna ŋkɔ sɔ xɔna ame ɖe agbe. Ok, system ke mle dza fiɔ ya, ele dza kpe ɖe ŋuti o sugbɔ. Wole se gɔmea? Nyakpe ya ke mle dza fiɔ ya, system ya, ŋke dɔ ke mi le dza wɔ nyi sɔa nyi be le 6 janvier, 6 janvier, 6 January, hein, wole dza sɔ nyakpe ya, wole aple le asime, mu nyi be tɔ wa kokoko ne lolo se tɔ nye nene o lo. Wole ave ple le asime, te nyi ƒuƒu alo te nyi mumua. Wole se gɔme, nyea nyea gbɔ nye ame evea katã le. Ƒuƒua ye ya, mumua ye ya. Ɖesiaɖe la wɔ dɔ ya. Eke wokpɔ, ne wokpɔ ƒuƒu, wokpɔ mumu, ate sɔe ɖe asi sɔ va. Wola di nyakpe ya. Ne wodia, wola di 100 Ghana cedis. 100 Ghana cedis sɔ bɔ ɖe ŋuti. Te le abe ka white ku black. Te le abe ka he ku yibɔ. Wola sɔ bɔ ɖe ŋuti asɔ Togo ga 10 000 sɔ bɔ ɖo ɖeke be nyakpe ya ŋuti. Edɔ ke mele dza wɔ nɔ ya ne to 6 ŋuti ye 6 va ye mi wɔ dɔ ya vɔa. Nu ke le dza dzɔ? Ne mi wɔ dɔ ya 6 va yia, ŋke mle dza wɔ na woa, system ke mle dza wɔ nɔ ya. Ne mi wɔ dɔ ya 6 va yi, ne ame ɖe va be mawɔ dɔ ya na, mawɔe nɛ 1002. Mo gblɔe le mɔa dzi ku susu be ase nyuiɖe, ne to 6 ŋuti wova yɔ woawɔ dɔ ya na ya, mawɔe nɔ 1002, 120 000, tome maka nɛ o, ega tome la dzɔ nɛ o, la dza yɔn da ɖe edzi, ba dzɔ. Tome maka nɛ ge o. Eme kɔa? Eya ye wa. Elabe nuke mdza sɔ de asi na amewoa, mu nya ŋke be nya nutɔŋtɔ ye mle dza wɔ nɔ. Wòle se gɔme. Ɖeke be nu ya ne mu wɔe nɔ ne wòsɔ va nyi sɔa, ye wòsɔ nya kpea va ne mu wɔ dɔ ya na woa, wòla ma fiɔ ɖo koko wòla va wɔe le axowò me ne wò ŋutɔ le xɔxa ya axowò mea. Ne eva eme be wò ŋutɔ le axowò me maga fiɔ ɖe koko wòla va wɔe. Nye mu nya be wose o. Enu ya ŋgba to ŋuti o. Nu ke mle gblɔa mu nye. Gbe ɖeka ɖe, nu ke dzɔ? Mlaxɔme wova yɔm be ame ɖe lé dɔ veve ɖe. Mlaxɔme wova yɔm be ame ɖe lé dɔ veve ɖe. Ok, ko ye mesɔ adekpete nyakpla ye meyi. Eyi ke meyia ɖe, mi va kpɔ amea, amea mete le dalɔ. Mete mlɔ anyi ŋutɔ tsɔ. Ele, elé aŋɔme ɖe adɔme ɖe asi le fa konyi, le fa avi, le se veve. Mete le anyi mlɔ mo. Ok, ke meyi zi ɖeka ye menɔ anyi kɔ. Nu ke dzɔ? Meto ne medzo ko nu kɔ ame sia ame be o nu veve le dzɔ medzo ko nu ma ye be o. Enu ke le dzɔ ɖe amea dzia problem mele o. Nu ke le wɔe anyi be woɖu zoe. Vɔa zo ko woɖui enye be wosɔ venavi atikpekpe sɔ blɛ. Wobla amea ɖe venavi atikpekpea. Venavi atikpekpe ye wosɔ wɔ dɔ ku wowɔ dɔ ɖe ŋsu ya dzi. Woblɛ da ɖo teƒe wa. Ke ŋgblɔ nya na woa, ok, wose. Ta musɔ system ɖewo nɛ, system ɖewo musɔ ɖe asi mu zẽ mu nɛ kɔ miniti ɖewo megbe kpoa emlɔ anyi tsa kɔ eda alɔ̃ zeɖeka ewɔ ŋku na amesiame. Ame ke ŋte dona le xɔmɔa nu kea ye ŋutɔ dona ye le xixenu le ka se nukua mo. Mu to nɔ be, eɖe wa mu to nɔ be, ame ke wɔ nua kudo amea, mu le dza wɔ dɔ ɖe na wo. Ke la na be December mu le wɔ dɔ nɔ se mai, mai me, mai me, le mai 2022, mai 2022. Ke mu le wɔ dɔ na mu le to nɔ be wo la wɔ dɔ ɖe na wo. Vɔa ne mu wɔ dɔ wa na woa, ma didi oa, le December me, Decembre me wo la lé amea, amea ŋutɔ la va gblɔ be ye wɔ nua. Ɖo tom. Nyawo totoa December mea, Decembre mea, December 2022 be Decembre mea, fika mu le o? Mu le ho. Mu le ho ye wo yɔm be Decembre me tututua be ŋɖe le dzɔ le edua me lo. Ŋke le dzɔ ma? Wobe nya ke ŋgblɔ eɖe wa be ne mu wɔ dɔa na wa be Decembre me wo la lé amea. Decembre mea be Decembre me tututua, zã me amea lɔ du va axea me be ya ye do dɔ nusua. Evio lo. Eye do dɔ nusua. Eye doe dɔ. Edɔ ka mu wɔ na wò? Nyakpe be dɔ mu wɔ na wò. Edɔ ka mu wɔ na wò? Nyakpe be dɔ ye mu wɔ na wò. Wobe ɖe, eƒu du va axea me va be ye wɔ nua. Eye do dɔ nusua. Eye venavi atikpekpe, mava ƒo videoa le TV-a dzi miakpɔ. Ebe ɖe venavi atikpekpe ke be sɔ wɔ nua kɔ ame ehoe le axɔea me. Amesiame kpɔe. Ehoe le nusua be xɔ gɔme, exɔa godo ye be hoe le. Amesiame kpɔe wonya be nyawo mu to. Wole se gɔmea? Eye December tutu wobe yewo ɖo ne nusu wa be ɖo la ku evio lo. Woɖo December wa tutu be December wa nusu wa ɖo la ku le December me ye ŋto na wo be December me nusu wa ma ku o. Mawɔ system ɖe na wo nusu wa ma ku o. Wole se gɔmea? Eye wa mu wɔ system a nɔa December va yi nusua mu ku o ɖe. Wole se gɔmea? December va yi, January va yi, February va yi, March va yi kaka mi le 2023 me kakakaka va ɖo afi ɖe. Nyemegasena woabe ŋkɔ nu ke va dzɔ. Nyemega wova zã nu keke wova be ga vɔ na yewo. Yewo magate wɔ atike ɖeke o, yewo magate wɔ nu ya ɖeke o. Nuke ma dze be magblɔ na wɔ enye be nyakpe be dɔ ye mu wɔ na wo. Nyakpe be dɔ ya ke mu le dza wɔ na mi enye protection be dɔ ya. Nuke le dza, nuke le dza wɔ? Eɖena ha ketɔ kata ke le ŋuti o. Ɖe nuke be nu ya le wɔ ŋutɔ axo me, ele dza ɖe ha ketɔ ko le ŋuti wa. Nenye be ɖeke be nu ya mu wɔe ne wosɔ ya xo mea, ketɔ nusu nyɔnu ɖevi amegãxo aze su aze mama ɖe kpekpe la tɔ vɔvɔ̃ nɔ. Nye mu va be mava sɔ, nye mu dza wɔ vedu nu, nye mu le, nye mu le, nye mu le, nye mu le, nye mu nya ɖeke magblɔ ɖe o. Enu ke magblɔ ame ɖewo gblɔna be, ei, ame ya ɖe ne le ƒoƒoa ɖe be vedu dɔ be wɔna, me nu ya ɖeke be wɔna, meɖe kuku nɔ, nu ke tɔgbewo zã ye be nɔ agbe ƒe alɔfa ɖeka va yia ye kpo ŋtsã kpɔtɔ le zã. Wòle ese gɔmea? Nu ke tɔgbewo zã va yi be nɔ gbe le anyigba dzi ƒe alɔfa ɖeka eye kpo mle fia o. Gake wogbe be womafia o. Womaɖe fia o ye wosɔ ɣla do wodzoa ye mle ɖe to nɔ ya. Nya kpea wo la dzi va nam. Ewɔ ame ke la te ŋu wɔea ye mle yɔ. Nye mle force ame ɖeke o. Ame ke la te ŋu wɔea eye yɔ mle. Ame ke nya be ame ŋutɔ be agbe ke ame ŋutɔe gbi nɛa, amewoa yɔ mle. Wòle ese gɔmea? Nu ke ŋdie mato na wòe nye be, ke mu set dɔ ya, ke meli gamɔ ya, ele. Ele amea, avɔ me yɔe ke le ɖu amea wolé. Vɔ amewo va na woa gbɔ va ɖuna nu le axome. Eva ɖuna nu le woa ŋutɔ woa gbɔ le axome. Wowɔna nyo nane nene be amea. Avɔ me yɔe ke le wuwɔ ɖo la lée kpea me. Eme kɔa, eya ye wɔn la dzi nya kpea ɖe asi sɔ va nam. Nya kpekpea wò la dzi ɖo asi sɔ va nam. Ne tɔwòa ŋgba lolo gã ɖeke o tsa problem molo. Eko gbe kpɔ kɔa sɔe ɖe asi va nam. Ne ma kpe ɖe ŋtsi o, wò le se gɔme. Wò la dze agba adzi, adzi tailor be ka white ku black, he ku yibɔ. Asɔ 10,000 sɔ bɔ ɖe ŋtsi alo eh Ghana ga, 100 Ghana asɔ bɔ ɖe ŋtsi asɔ va ma kpe ɖe ŋtsi o. Wò le se gɔme. Eya ye wa. Eh ela kpe ɖe ŋtsi o sugbɔ. Wòle se gɔmea? Ela kpe ɖe ŋuti o sugbɔ. Ŋɖekpe le wòle dzi success, wòle dzi success. Ne womle protected o, success wa made blibo o. Wòle dzi ŋkɔyiyi, wòle dzi ŋkɔyiyi ne womle protected oa, success wa made blibo o. Amewo be wòle dzi success, woƒle ʋu mu dzidzi o, wowɔ accident kpoa woŋgba va le anyigba dzi o. Woƒle ʋua ya alo woɖo success a woƒle ʋua vɔ woŋgba va le anyigba dzi o. Protection hiã na wo. Eme kɔa? Nunyoname ɖewo le ne woge dze asiwò mea, eɖewo lia wokpena wo ame be wò ra. Ke wò ra wɔ ɖo la kpe le gbɔgbɔ me be du me le protection me. Ne ŋɖewo ge nyɔ na ame ɖewo ge ɖe asiwò me, mate ŋu hlẽ afɔku va na wò. Eme kɔa? Eya ye wa. Ta dze agba dzi nya kpea, akɔ ɖe asi kɔ va eye makpe ɖe ŋutiwò. Ewu ame ke dzi be woafia ye nu, woasɔ secret fia yea, eye mle gblɔ. Wole se gɔmea? 6 Decembre, 6 December, asɔe ɖe asi sɔ va. Míabe nɔmba wa, ele screen na me ŋkume. Mova, ate yɔ le 99 99 15 48 65, 99 15 48 65 alo ayɔ le 91 49 27 11, 91 49 27 11 alo ayɔ le 05 na 053 241 5322. Ate ŋlɔ le WhatsApp ŋutɔ tsã 053 241 5322 alo ate ayɔ le 053 298 7930, 053 298 7930. Wòle ayɔ le nɔmba wɔn dzi ale aŋlɔm le WhatsApp. Wòle age ɖe dzinye míaƒo nu eye makpe ɖe ŋutiwò. Afi sia afi ko wòlea, medo gbe ɖa be me nenyo nɔ blibo. Eme kɔa? Eya ye wa. Eye nya kpe be dɔ ya ŋgba ŋlɔ be o. 6 December míle dza wɔ dɔ ya makpe ɖe ŋutiwò blibo. Eme kɔa? Eya ye wa. Nya kpe ya, nu kae dzɔ? Nya kpe ya la kpe ɖe ŋutiwò sugbɔ. Edɔ ke mele dza wɔ na woa, ewɔna dɔ sugbɔ. Wòle anye, wòle aɖo amewo ŋku ɖe ŋuti le gbɔgbɔme ƒe du me. Ewɔna dɔ ye ne mefiɔ nu ku ɖe ŋuti le natural one me. Ye mefiɔ nu ku ɖe ŋuti le natural one me, ke ŋgbɔgba fiɔ nu ku ɖe ŋuti le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi. Ewɔna dɔ sugbɔ ke nyemate gblɔ ekata le emɔ ya dzi o. Nya kpe ya be ama, ye ŋutɔ be ama ŋutɔ gbalo aɖu ke wòle dza wɔ. Wòle dza dzi ama ya, ee nya kpe be ama gbalo wòle aɖe. Ne wòɖe ne wòle nua, ne wòɖe ama wa ne wòle nua, nu ke ele dza wɔ? Ele dza kpe ɖe ŋutiwò sugbɔ. Wòle ese gɔme. Nya kpe be ama ya ne wòɖe ne wòle nua, ele dza kpe ɖe ŋutiwò sugbɔ. Wòle ese gɔme. Eye wa, nya kpe be ama ne wòɖe ye wòle nua, ele dza kpe ɖe ŋutiwò sugbɔ. Eye edrana lãme ɖo na ame afi sia afi ne malaria le ɖe fu na wòa, atia be akpa ŋutɔ tsã wòle dza kpe, wòle dza kpe atia be akpa wòle aɖe. Nya kpe be atia ye be akpa ŋutɔ wòle aɖe wòle anɔ nu. Edana diabetes, edana, nyemenya leke magblɔe ɖo, BP, edana dɔ sugbɔ. Wòle esi gɔme. Malaria ɖe ɖu fe nɔ, eɖe fu nɔ alo fever ɖe fu nɔ, wòle ate ɖe anu. Wòle ate di ekea ŋutɔ tsã, wòle aɖe anɔ nu. Nya kpe. Nya kpe wa kea, ne asthma ɖena fu na wòa, nya kpe ya ke ne asthma ɖena fu na wòa, wòle ava di nya kpe be atia be akpa. Wòle dza fli. Ne wòdzea, wòle afli. Ne woflia nu ke wòle dza wɔ, wofli nyakpea nyuie ɖe vɔa ne wofli atia be akpa, atia be akpa mle gblɔ la fli. Ne woflia wòle adi garlic ke woyɔna be ayua, garlic ke woyɔna be ayua wòle asɔ kɔ ɖe edzi, wòle atui kɔ ɖe edzi, wòle dza ɖe. Ne woɖea ame ke ŋuti asthma lea, ne nenɔ nunu wana. Ame ke ŋuti asthma lea nenɔ nunu wana. Ŋto nɔ be madidi wòle adi asthma magakpɔe o. Wòle se gɔme. Madidi wòle adi asthma magakpɔe o eye woanya kpɔe. Nyakpea, ebe atia be akpa, ebe ama, ye ŋuti mle ƒom ƒo ku ɖe ebe ama edana dɔ sugbɔ, wòle ate ɖe anɔ nu. Wòle lé dɔ, mle lé dɔ ate ɖe ama anɔ nu. Nyakpea ŋutɔ atia be akpa wòle ate ɖe anɔ nu. Ekea wòle ate ɖe anɔ nu. Nyakpea ye wa. Woyɔnɛ be Kigelia africana. Eye ya, wòle adze agba va xɔe. Eya ye wa. E, ame ɖewo kee ŋgblɔ be edɔ ke mi le dza wɔ, gbɔgbɔmedɔ ko mi le dza wɔ, ehiã be adze agba nɔ toe me. Ela kpe ɖe ŋutiwò sugbɔ. Wòle se gɔmea? Ela kpe ɖe ŋutiwò sugbɔ. Eye ŋgblɔe nɔ be ne wòle dzi mía míabe nɔmbɔ le screen me ŋkume. Wòle adze agbagba wòle ayɔ le nɔmbɔ dzi ne wògbana mía gbɔ ye wòle bua adze agbagba va xɔe. Fibrom be atikewoa ele mía si. Eye lãme le vewòa, tsiaƒetsiaƒe le vewòa, ali klope afi sia afi le vewòa adze agbagba va ƒle dɔmia nanɔ zã. Aƒle atikewo, míabe atikewo le zã eko gbe dzi kpɔa. Protection be amia, azeglo be amia ele wòtsɔ la te va ƒle azã asi ne viwo woanɔ yi suku. Ehiã be a protect ɖeviwo nyuie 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 ele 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 veve ɖe lo. Eya ye wa. Ok. Ame ɖe ke le epe ya ke me mi dze alo epe ke va yi be le kaka so be le ati ati nye. Nyi sɔ va ya mo fiɔ ŋɖe be na di eh eh agbeli makpa atugu ɖe si me akɔ dze ɖe me fa na le 7 days mo fiɛ le mɔ ya dzi. Magatrɔ fiɛ be akpa bubu. Wòle adzi agbeli makpa. Ne wòdzi agbeli makpa, wòle adzi aŋɔto ba e ba aŋɔto enu ya gbɔti gbɔti ba ma eye woyɔna be e Togo me woyɔnɛ be aloma. Wòle adzi agbeli ba ma, wòle adzi aloma sɔ bɔ ɖe eŋuti. Ne wòdzi aloma bɔ ɖe eŋuti, aloma woyɔna be gbɔti le Ghana me. Wòle adi agbeli makpa kple gbɔtia wòle atugui. Ne wòtugui ɖe esimea, wòle alé ɖeke be nu ya nam 3 days. Agbeli makpa. Kple gbɔtia o la le nam 3 days. Muto nɔ be e kɔsiɖa ve atrɔ wɔ try. Ne ŋutinya ŋutinya wo la trɔ godo koe. O le se gɔme ŋutinya wo la trɔ godo koe. Ok, ŋdie ma ƒompo ɖe nɔ ku ɖe na ɖe ŋuti. Fifi la ya mu dza hu ka. Ame ko dzi be yeayɔ la biɔ question ɖea, wo la yɔ le 053 298 79 wo la yɔ le 053 241 053 241 5322 053 241 5322. Wo la yɔ le 053 241 5322. Zã ɖe ya me le dza ʋu ka. Ame ko keke dzi be yeayɔ la biɔ question la biɔ question ɖe ma ɖo eŋuti nɔ zi ɖeka ma sɔ woatɔ nɔ le mɔ dzi alo ye mese nane gɔme ma fia ya. Ma fia wo le mɔ dzi zi ɖeka vɔa ma gblɔe nɔ. Nenyi be mu ɖi le mɔa dzi, ne mu ɖi le mɔa dzi vɔ ye wòyɔm be yeɖe kuku ma fia ye nane mu ɖe kuku nɔ o la send consultation hafi ma fia wo nu. Kafi ŋtsa ma nɔ ɖe zikpe me fia ŋtsa me xe fe. Ye me me ne yi be meɖi le mɔ dzi vɔ mete yɔ me ɖo kame me bia nu ne meɖi le mɔ dzi vɔ ne eyɔm be yeɖe kuku ma fia ye naɖea o la xe consultation fee hafi ma fia wo nua. Ŋdzi be me ne kɔ na ame sia ame. Eme kɔa? Eya ye wa. Eye wa. Eye magblɔ be ŋdzi ma pompo ku ɖo nuɖo ŋuti ke mi zãna le míabe adokpata me, míabe axome, míabe afi sia afi ke mi lea mi zãna nene be nuwo gake nene be nuwoa mi ɖeko mi ɖunɛ ɖe adɔme. Vɔ nene be nuwo la te trɔ míaƒe ŋutinya. Míate trɔ míaƒe ŋutinya vɔ mi miɔ. Gbãtɔ ye nyi dze. Edze ele. Velia ye nyi sugar. Edzea ha ve le. Edze ele ŋutɔ tsã sugbɔ mu nyi ha ve tsɔ ele se kaka ha ma tɔ ŋutɔ tsã. Vɔa egbe egbe ke mía zãna kabakaba mi ɖuna le axomea, enyi dzewɔwɔ, edzekuku. Vɔa edzekukua bubu gale. Bubu gale. Edze le ŋutɔ tsã wòle akpɔe le blɔ. Edze le wòle akpɔe le blɔ. Gake ya ŋbɔ. Vɔa edze ke ŋuti ŋdza ƒo ƒo ku ɖe na wa edzekukua. Edzekukua ye be vegɔ ɖe le. Edzekukua ye be vegɔ ɖe le. Ke woyɔna be dzefiɔ. Magatrɔ gblɔe. Edzekuku le. Edzekuku ɖe edzekuku le. Vɔa dzekukua be vegɔ ɖe le ko woyɔna be dzefiɔ. Eye nyi dzefiɔ, edze be fia. Edzewo efia le dzewo dome. Edzewoa woyɔnɛ be dzefiɔ. Edzefiɔ. Wòle se gɔmea? Eya ye wa wòle adze agbagba wòle adze agbagba dzefiɔ. Woyɔnɛ be dzefiɔ. Wòle se gɔmea? Edzewoa nu ka wòle adzi o? Wòle adzi ee ok. Hello. Hello, nɔvi ka fi ka yɔm tso? Hello. Ok, wòle adzi plengota. Nke trɔ la te trɔ mía ŋutinya le míaƒe axowo mea, plengota. Ee, dote. Ee, woyɔna nu ɖe be cinnamon eye woyɔna be cannelle. Woyɔna be cinnamon alo cannelle. Ele asime wòle ava ƒle le anɔgotɔ gbɔ alo gbetɔ gbɔ wòle ava ƒle. Woyɔnɛ be cannelle. Enyina ati tɔgbe nɔ. Ee, nu ko la te trɔ míaƒe ŋutinyawo le fiɔ wa. Wòle adzi ee, ee, dote. Do, hello, nɔvi ka fi ka yɔm tso? Hello, nɔvi ka fi ka yɔm tso? Nye kɔdzi. Ok, ŋka ma wɔ na mia? Kpe ɖe ŋka ma wɔ na mi? Kɔdzi. Hello. Ya, nɔvi ka fi ka yɔm tso? Meɖe ku ƒo nu faa. Baba ma bia be ɖi. Ee, ƒo nu, ƒo nu. Ŋkɔ nye le kɔdzi. Baba ɖi. Ee. Ee, nye be agbagba me dzi ke ƒo ɖe. Mebe na, ok, mebe ɖe agbeliti ba ma kple gbɔti ba ma tugui ɖe si me na le 3 days eye ko me fia eme kɔa eya ye wa. Ok, enu ke ŋdie ma gbagblɔ nyi be mbe nu ko le míabe adokpata me la te trɔ míabe ŋutinya edze, sugar, ee, plengota, ee, dote, ayo, gusi ko sɔ ƒona desia, gusi ko sɔ ƒona desia. Nuwo la te trɔ míabe ŋutinya va mi miɔ va va fiɔ. Wòle adzi perfume alo wòle adzi adzalɛ akɔtɔ ɖi. Wòle adzi lɛlɛŋku, lɛlɛŋku tsa le eme, wòle ate dzi lɛlɛŋku. Wòle adzi ŋkɔ wòle awɔ enu ko ŋgbi yɔ efi dze wa lɛlɛŋku, plengota, dote, ayo, ɛ edze, sukle. Edze ku sukle wòle ate tsɛ asɔ kɔ ɖo sime anɔ le. Ne wòle lia, moto nɔ be wòle avivi dzo nu la. Wòtsã ɖe ko le lé kaka le so. Wòle atiati le aŋea nene be nua la trɔ. Wòle se gɔmea? Plengo ta gbalɔgbalɔ ɖe wòtui kɔ si molele alo wòtui kɔ perfume molele alo wòsɔ kɔ ɖo wòsɔ kɔ ɖo plengo ta gbalɔgbalɔ wòsɔ kɔ ɖo perfume wòle si. Moto nɔ be amewo la lɔlɔ nya gbɔ kɔ la flu la. Do te gbalɔgbalɔ. Ne wòdi be woalɔlɔ nya gbɔ ɖe dzi perfume ɖe na tu do te gbalɔ ko kɔ ɖe me. Na nɔ si perfume wɔna kpɔ ɖe ka amewo la lɔ. Ne wònye nyɔnu ŋutɔ tsɔ ŋlɔna nya gbɔ le famille ke me wòle oa. Nɔ si nuwɔna wɔe nana nɔ si kpɔ womalɔ nyawo gbɔ ma. Ne la glo mate sɔ wɔ perfume oa, sɔ fa dzale la nɔ le do te gbalo gbalo sɔ fa dzale ma gba sɔe fa dzale sugbɔ ba xɔ zodo ŋtsi nɔ ale si aƒu tuto le kpala molo. Menye nya wɔm le to nɔ dzi do te na dzalea sugbɔa ke dzi do te sue ɖe na sɔ wɔe ne wo be dzi do te azã ye wo sɔ doa adzalea zã ne wo le si ŋtsi xɔ zo nɔ tɔ dzi le kpala me wɔm ka mo. Ŋke ŋgblɔ nyi be do tea sue ɖe ko la dzi. Asɔ atoe asɔ fa dzalea ne wosɔ fa dzalea ke ŋke le dzadzɔ ŋke le dzadzɔ la nɔ le adzale wam to nɔ bo la like o amewo la lɔ nyawo gbɔ wòle se gɔme amewo la dzi o tsa kpɔ viɖe eme kɔa edzea amewo la te tsa kudo suklea asɔ kɔ ɖe sime anɔ le edzea suklea ne wokpɔ kpetoa enyo wòle se gɔme ne wokpɔ kpetoa enyo wòle azã kpetoa 16 16 wòle dzi sukle kpetoa gbalogbalo 16 wòle aku edzea kɔ ɖe dzi wòle ablui ɖeke be nua ɖe si le me nyuie ɖe kpɔ la le si wɔn sɔ nɔ kpala ŋuti ba ƒu ɖe ŋuti o sukuluvi ɖe la te zẽ ame sia ame la te zẽ wòle se gɔme ela na be wòtsɔ la vivi dunu la wobe nyɔnu xɔ asu ɖe mu xɔna asu le dze be ŋgbodomo la wòmate ɖa nu ba vivi dunu ɖe ye dze ma nɔ nua mo edze ɖo la nɔ nua me ŋgbɔ ba vivi dunu eme kɔa enya nyɔnu xɔ asu ɖe mu xɔna asu le dze be ŋgbodomo eme kɔa wòmate be axɔ asu vɔ axɔ asu le dze be ŋgbodomo ele impossible wòle se gɔme eya ye wa ta edzea wòle ate zẽ cinnamon lɔki be nu veve ɖe ŋutɔ be nyi cinnamon eye ke wogba yɔna be cannelle cannelle wa lɔki be nu tɔtɔ vere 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 be nyi wòle se ma menye be dana dɔ ŋuti la me edana diabetes BP kple diabetes diabète kple tension kple nuwawo ma nya o vɔa cinnamon danɛ wòle atui ba wɔ powder powder wa nɔ kɔ ɖe si ozo me anɔ nu ne wotui ba wɔ powder wòkɔ ɖe si ozo me gbalogbalo le nu cinnamon la da dɔ ke ɖe lãme nɔ edrana lãme ɖo na ame keke wòle se gɔmea cinnamon la dra lãme ɖo nɔ keke eme kɔa eya ye wa eye wòle adzabagba wòle wòle awɔ nene be nua na cinnamon edrana lãme ɖo na ame too much eye wa ta nu ke ŋuti ŋpɔŋpɔ ku ɖe fi dze nɔna mía gbɔ le agbedokpata me la te trɔ míabe ŋutinya garlic garlic ya enyi ayo ayoa wòle ate ŋutui asɔ ewɔna protection be nu va gba wɔna market be nu yina ŋfiɔ nu le fie be wòle adzi plengo o ɖo shop ye wɔm le dzra no ɖo fiɔse nusasa mu le vɔ alo amewo mu le vɔ alo nu yɔm le ya wòle adzi ayo blibo tedzi blibo alo ɖeka ade bliboa eɖewo nɔna goɖogoɖogoɖo sana wòle ate ŋu dzi nene alo wòle adzi ayo kui ɖeka ƒe adzi plengo xoxo ko zã vɔa wòle azii ɖe me ne wòzii ɖe me asɔ ku nu ɖe ŋuti le dɔwɔƒe wòala able ɖe avɔ ɖe me asɔ ku dɔwɔƒea moto nɔ be mawu ta ne one cedi wosana tsɔ tsɔ la sa 10 cedis wòle se gɔme ne one cedi ye wòtsɔ sana sã wòle asa 10 cedis wòle se gɔme eye wa eye wa gblɔ be na ame ɖe be yeayɔa ayɔ le 0532415322 0532415322 wòle ayɔ maƒo nu ko le mɔa dzi one on one míaɖo dze míaka se nu ne wòdzi be mafia wò naɖe maƒo ŋku na woa ok ewɔ be problem vi ɖe nɔ technical gbɔ eta ye kɔla mi mete xɔm vi o gake agbatra yi 0532415322 0532415322 wòle se gɔme ne wòyɔ le nɔmba wɔ dzia mía akpe ɖe ŋuti o wòle se gɔme eye wa ne wogbana togo mo dzi be yeakpɔ ma wòle akpɔm le dage ne wova ɖo dagea to ne mototɔ be le yi hotel ke wɔna be King David wola ɖi ɖe hotel mɔnu hotel me mle dza xɔ le wòle se gɔme le King David wòle ava wòle akpɔm samedi le Togo me wòle ɖo dage dagea le anexɔ mɔ dzi ne woɖo dage kpoa yɔ le 91 49 27 11 91 49 27 11 alo ayɔ le 99 15 48 65 99 15 48 65 ko la ta mɔ no ye wòle ava kpɔm one on one míado go eye makpe ɖe ŋuti o wòle se gɔmea nu ka ŋke mo le to oa mawu ɖo la trɔ wòtsa aƒe ŋutinya o nu ka ŋke mo le to oa aƒe situation wò ɖo la trɔ ame ɖe ke be yeava dzi dɔ ele dzi dɔ be yeawɔ be yeava dzi dɔa wòkpɔ egbe ke dzi ye ba amewo ƒona bɔl le wa amewo ƒona bɔl lea egbe ke dzi woƒona bɔl lea wòle adzi gbe wa wòle adzi dze kuku edze kukua wòle asɔ bɔ ɖe ŋuti wòle asu gbe akpa le nyina xɔ do nu me ye wòle adzi dze kukua da ɖe dzi ye wòle anɔ ɖui. Ne wole ɖuia, wole anɔ ɖui, ba nɔ nume nɔ ne anɔ ɖui kaka na yi fi ko le edzi dɔ le. Muto nɔ be ne wova edzi dɔ le funu wola sɔ dɔa nɔ. Ne wodzo yi tsɛ wola trɔ yɔ be va dɔ me lo. Alo nuka wola gba wɔ? Ne nyi be woyi wova edzi dɔ le dɔwɔƒe ɖea, ye wosɔ xomea va da ɖe wo dzi be woayɔ yi le dɔa mea, ne wole dzoa ku dɔwɔƒea be mɔnu be kɔ sɔ dzo yi axome. Ne woyi axomea, ƒo nu ɖe edzi na gblɔ nuke wole dzia. Ne wogblɔ nya ɖe edzi nyuie ɖe vɔa, nuka wole dza wɔ? Wole dza kɔe ɖe gaze me, aɖukpo me. Kɔ ɖe gaze me ne si yovo gaze le asiwò akɔ ɖe eme na dɔ si kɔ la kɔ si ɖe edzi ba dzo. Nu ko le dzia wò la kpɔe koe. By force. Eme kɔa? Eme ne nyo nɔ blibo. Ɛɛ, eye nu ko le dzia, Mawu nye ne hu gaba gbo nɔ ɖagbe ɖagbe ɖe zo kpeɖe ŋutɔ wa ne va do go. Ɖagbe ɖagbe ne va so axo nɔ va ŋgba ŋlɔ bo. 6 Decembre mi dza wɔ programme le Tadjebu le Ghana me eye le Togo tɔ wa mi la wɔ le 7 le Togo me eye ne o dzi be ya do go ku wana wana adza gbagba adzi nyakpea ɖe asi. Ne o vem be o ŋte kpɔ nyakpe wa ke va o la kpɔ le gbɔnye la ƒli eye ma kpe ɖe ŋuti o ma wɔ dɔ ya nɔ o se mea eya ye wa ŋgba ŋlɔ bo. Eme ne nyo na ame ɖe blibo toe nam le aƒea me be Ebenezer. Blema Mawue, woe ye yɔ dɔ na. Nye nyɔnuwo koe trona mewɔ vɔ kpɔ. Eo mewɔ vɔ, meɖe ku tsu zipa na. O dziwò mee adze ƒlɔe la. Woa dɔ nukpama kpa a. Ao dzime menyo na wò ɖe. Ao efo ɖe mewɔe dzram ɖoa. Eye nèhe ɣla ɖe. Ne ɖi gblɔ nyea na xoxoxoɔ, ne nyea zu gbaɖegbe nyɛ. Kpɔ Saron Herbal Center. A le Ebenezer Templea. Ii, sokɔ ɖe gbɔ gama fi ƒe nya gblɔm mele no woe. Woɖu to ne ŋutigbalẽmedɔléle ɖe sia ɖe. Edra nye kpetoɖo o, eƒlɔe o, zɔli o, beriberi o. Ame ɖewo li fia nogbea zɔ vi ɖe fia ko vɔ. Woƒe ataxewo bebe dɔléle. Dɔmi vevi aɖe le Serum Herbal Center towo si yi ke ne gbenya sisi ɖe teƒe yi ke enuawo dzɔdzɔm le. Ɖewomahi tɔwoe katɛ lé o. Tɔwò koe nye be eɖe li nàƒle ya loko ne sisi ge ɖe ŋɔtsi ŋu ko agbɔ ɖe taƒume ƒu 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 ko evɔ. Eme koe kɔ ge falaa. Mese habo dana ŋutilã kple gbɔgbɔmedɔwo abe white alo manye. Nenema ke ne koko to ɖe ŋgododeƒe na wò. Nyɔnuwo nenye be nèbe yeaɖo asi anyi ko ne veve sẽ hã, wodana dɔ mawo katã. Ne gblɔ gbɔgbɔmedɔwoe megblɔ nya ɖeke o. Ami tɔxɛ ɖe le wo ŋuti woɖe ŋkɔ na be azeglo. Gbɔgbɔwo medzina be yewoase ŋkɔ kaka yewoava yi ɖe fu ɖe ƒe nu ŋutɔ gɔ̃ hã o. Seselãmee mevana na wò abe nyɔnue enea? Alo wò ŋutsu mègati wò dɔdeasiwo wɔm o? Alo ʋue mele lãme na wò o? Edɔ ka koŋ lémee le? Foƒifoƒie xo tame na wò yi ke wɔe be wò ɖawo metsitsim oa? Etawoe kpakpama? Efo ye wɔ be ale wò dodo mezrɔ̃ tsɛ ɖo ko ne va trɔ zi ɖeka dzi ɖo ɖa kpɔe. Enya mee kɔna. Ɛ̃, woƒe atsikɔ atsikadodoewo nye. Ɛ, vɛ ko gaŋɔ gɔme fifla ne gbenya ɖo sɔkɔ ɖe gbɔ game kɔ. Tɔwò koe nye be nàyɔ dɔmegã yi ke nye Prophet Foli le Ebenezer Templea me ale be wò hã nàkpɔ dɔyɔyɔ. 0595 48 4062. Àgate ŋu ayɔ 0599 76 7281. Ke ne ètso Togo mea, yɔ le 93 16 57 79. Gake nàɖo ŋku dzi be consultation ya bla ɖewo kple fi ɖewo gbe ko wɔni. Serum Herbal Center. Dɔlélewo de afɔ du me.